Бора билерге юхе били улухун балаган нах нехлеген улахан элген көлігі Ричард Мунхаты тәрелінне. Эбігі үгэхен ұтчат дегеген бұспакка салата ғыдар, олықтау жағалта, лус ұтчатын салата, эбі үріқтэхен тәрілтәте, айылға қарыстаблын инспекцията, балықсыттар сағалағынларын өрі өйюллер. Мунхаға беге лустағы ұстар бөлік бұтсырытта. Улахан Эльгенге Мунхалахан Сарса Дедеттен Сагаланна Балтарас Ущекини Муспут Ичад Мунхатыгар. Быйлагам Састаджан Мебер Супуланнар Опутта Мунхатыр Деркюлюня. Хайда Септяхтыр Мухан Кюхрери Уна Балтахан Хайда Барахтаган Тугулан Юректилер. Мунхатыр Деркюлюня Тотох Бардуко Улян Якулман. Хилайо Туман Тарталлар Гутуко Мунхатыр Постоянно Рукутан Даган. Алтаду Хетта Дегулла. Учу хати канада манна же улук мунгал дәзерот тоби дигән төрәрәген җом булыкларны. Анан бу хылы экологиялан үтәргә әдәттән бу буланна мут әдәк үгүс экологиян бер бәрәдә тулакта дигән буланна торымна уры белмен топ бара торар. Тәһәдә тимны да Аллаһ тибилә көн буларын рыгытыр сылары тоңыр билбәккә кия халлан караңгыр дире үле үһүгәр сырттылар. Да антык нут, конечно. Документта бу ити чей ин тох Атлачылар бар була, иттейт. Кире атастаха тастаха бу. Мирыны бу. Это бурен хамай мун хабыт тақсар юге долгуя кәте хабит. Манна ғам састаджын мун қаны қайдақ түйірері бол бакка түрді көсиматын туханан мун қағы тұхы балық кәлін оқсубыт нәрдеттен білері әмі көрдірділер. О мун қаннер 15 метрі арейданы Ирақ иннікі ойбан алларан баранлар онны бәлетелілер. Онна де Especially Mahabelemden Mutukta Mahabelemden varan onu uğran kabiller onu balık oksor vallahi ola da ne ata yüren yer canlar biri kırakka var bu canlar türgat ederler türgat indiyat ve neyse gün tuhaf beliye verirler. Оттон мунхатақсар балгүлі әлер кемігер раз күріқті келері тұлымылар. Ол күрді ғойбаналар ғытаты мұхарының сүйіс метераға сүйірі, хамур, қапсағай, канаттар дұғыда хамандыларының тұлымында. Төт хаманды тұр бұтыптан өйе әбілі тұға технику хамандыта баста күй балағынағы негілеге кіз, оң оға жетін хамандыта өйіс местіне ұлылар. Василина Федотова, Александра Дамов, Сағат телевидениеде, өйе әбілі.